Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Еилаҳкаап иара злашьақәгылоу анҵамҭақәа ркьаҿны. 34 шықәса раԥхьа Аџьынџьтәылатә еибашьра иалагеит. Зықьҩыла аԥсуаа рыҷкәынцәа рыжәҩа еибырҭеит ҳаԥсадгьыл ахьчаразы. Убри инамаданы ҳҳәынҭқарра ахи аҵыхәеи иахьа лахьеиқәҵароуп. Леон иорден занашьоу Баҭал Тапагәуа раԥхьатәи амшқәа рзы дытҟәаны дыргеит, анаҩсан 413 мши ҵхи ицоз аибашьра агәҭаҵәҟьа далагылан. Леон иорден занашьоу аԥырҩы Заур Аҳмеҭ-иԥа Ешба имшира ҩымш заҵәык шагыз иԥсҭазаара далҵит. 34 шықәса раԥхьа ақырҭуа ир Аԥсны иақәлеит. Зықьҩыла аԥсуаа рыҷкәынцәеи аиашьаратә жәларқәа рхаҭарнакцәеи рыжәҩа еибырҭеит ҳаԥсадгьыл ахьчаразы. Ҩаԥхьа Аԥсны иқәҩит ааԥхьара шәнеибац. Аԥсны аԥацәеи аԥҳацәеи аиааира рхы ахҭнырҵеит. Ҳҳәынҭқарра ахи аҵыхәеи иахьа лахьеиқәҵароуп. Иргәаладыршәоит агәымшәақәа, аҳаҭгәынқәа рҿы ашәҭқәа шьҭарҵоит. Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарки Владислав Арӡынба имемориалтә комплекси рҿы иааҭгыланы ихырхәеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба аветеранцәа, анацәа, ауаажәларра. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аибашьцәа ргәалашәара иазкны игылоу аҳаҭгәын аҿаԥхьа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит атәыла анапхгара, ауаажәларратә усзуҩцәа, аибашьра аветеранцәа. Иахьатәи амш хашҭра ақәӡам ҳтәыла ауааԥсыра рзын, абџьар шьҭыхны аӷа иҿагылаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа урҭ амш хьанҭақәа ргәаларшәо ирҳәоит реидгылара, раӡәкра, рҳәоу еиқәшәара аиааира шьагәыҭс ишаиуаз. Апартизан ҳәа нас ижәдыруеит Мераб Кьышьмариа ибзоурала аԥхьатәи амшқәа инаркны еиҿкааны аԥхьа ус ҳалагеит Восточный фронт, нас еибашьра шәақьла, пилкала. Хәыҷ-хәыҷы, хәыҷ-хәыҷы, нас ижәдыруеит зегьы, алиниа фронтқәагьы ҟалеит, зегьы ҟалеит. Исҳәарц исҭаху, иахьатәи амш ҳара ҳзын даара аҵакы змоу мшуп. Уи ҳара дунеихаан иаҳхашҭуам. Ҳаԥсадгьыл аиқәырхара рхы хдырҵеит. Иахьала даара зықьҩыла аҷкәынцәа иахьа уажәраанӡагьы иҟоуп. Усҟан ихәыҷқәаз забацәа зыбжьы згәаламшәо аҷкәынцәа ыҟоуп. Ԥыҭк згәалашәогьы убап. Ҳаԥсадгьыл еиқәырхоуп, аргылара, аиқәырхара, арԥшӡара убри уалда ирыдуп иахьатәи аҿар. Аԥсны аибашьра ианалага, ҳаиашьаратә жәларқәа хатәгәаԥхарала иаауа иалагеит, дара рхыԥша ӷәӷәан аԥсуаа ҳзын усҟантәи аамҭазын. Мы были в Майкопе. Значит, мои близкие друзья, которые, они первые приехали, они сегодня герои Абхазии. Это Хуаде Адам и Шавгена Мурат. Это мои близкие друзья. Они, конечно, они первыми приехали, я следом потом. Это было, конечно, неожиданно, это было волнительно. Майкоп кипел, как бы народ весь был на площади. Ехать, ехать, ехать и так далее. Абаҟа ашҟа иаауан хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра, иҭахаз аибашьцәа ранацәа рзын иахьатәи амш еиҳагьы ргәырҩа арҿыцуан, аха ҳаԥсадгьыл иамоу ахақәиҭра изызҳауа аҿар урҭ ахьаақәа хырҽуеит ҳәа азгәарҭоит. Ахәыҷқәа ҳа ҳахьынхо аԥсуаа рацәаҩны инхон. Абри аамҭазы ахәыҷқәа ианраҳа рызегь, ну, хәыҷқәамзи са сзы 20-21 шықәса ихыҵуан сыҷкәынгьы, рызегь рыҽеидкыланы, ну, 10-15 минуҭ рыла рызегь рыҽеидкыланы турбазаҟа ишцаз здыруан. Ари хашҭра ахаангьы иҟалараны иҟам, аԥхьатәи амш изхашҭыз усҟан ҳАԥсны ихашҭит, ҳхы ҳхашҭит. Аибашьраан иҭахаз ирызкны игылоу абаҟа аҵакыраҟны иахьа иаартын хатәгәаԥхарала еибашьра иаауаз Аԥсны ахьчараз аиааира аагаразын иҭахаз рыхьӡала агәаларшәагатә хаҳә, анаҩс ари аҭыԥ аҟны иргылахоит абаҟа. Атәыла ахада Бадра Гәынба иқәгылараҟны иазгәеиҭеит хатәгәаԥхарала иеибашьуаз рџьабаа ахәашьара шыуадаҩу. Иахьа агәалашәара мшуп, Аԥсны аҵеицәа, ҳҳәынҭқарра зыхьчаз. Хымԥада, ибзиаӡаны ижәгәалашәоит, аветеранцәа 34 шықәса раԥхьа ҳажәлари ҳҳәынҭқарреи хлымӡаах ду изҭагылаз. Афырхаҵара аарԥшны, ҳажәлар 413 мшы иҭагӡаны, ҳҳәынҭқарреи ҳажәлари еиқәдырхеит. абри аиааира ду азықәԥараҿы иҳавагылан ҳашьцәа, Нхыҵ Кавказ иқәынхо ҳаиашьаратә жәларқәа, шәара ишәыбзоураны иахьа алшара ҳамоуп ҭынч анхара, ҭынч аԥеиԥш ашьақәыргылара. Аԥсны жәлар 34 шықәса раԥхьа иахьа аҽны аамҭа уадаҩ ианҭагыла аԥхьагылара рзызуз, иахәҭоу ажәа аҳәара иақәшәаз Владислав Григори-иԥа Арӡынба имемориал ашҟа иара убасгьы имҩахыҵит атәыла анапхгара, игәаларшәара аҿаԥхьа ихырхәеит. Милаҭла, бџьарла, џьаԥҳаныла, еибашьыгатә техникала акырӡа еиҳаны Аԥсны иақәлаз аӷацәа ирцәымшәаз Владислав Арӡынба усҟантәи аамҭазын аԥсуа жәлар рынцәахәык иеиԥш ихәаԥшуан. Зыбжьы ҿацаӡа зыжәлар ирылыҩуаз, згәы мшәоз, зыжәлар реидкылара зылшаз Владислав Арӡынба аиааира аагара иԥсҭазаара ахҭниҵеит уҳәар ауеит. Аиааира зыргаз ҳаԥхьагылаҩ избзоуроу Владислав Григори-иԥа Арӡынба иоуп. Иахьа абра уажәы имемориалтә нышәынҭраҿы аицәажәара ахымҩаԥаагауа. Ари ауаҩ усҟан Анцәа даҳзылбааишьҭит, ҳаидикылеит, аԥхьагылара иуит. Ҳаԥсуа жәлар аиааира диргеит, Аԥсны еиқәирхеит. Ҳусқәа ҽеимхар ҟалон убри аамҭазы ҳәа Владислав Григори-иԥа иеиԥш иҟоу ахада дҳахгыламзар. Ишәгәалашәоит, аҽныҵәҟьа ажәлар рышҟа ааԥхьара ҟаиҵеит урысшәала, ишәгәалашәоит зегьы, уи са саланы исҳәаӡом. Убри иажәа аԥсуаа роума, иҳаланхоз роума, ргәаҟынӡа инаӡеит, шәгыл изылшо, абџьар нышәкыл ҳәа ииҳәаз. Нас адҵа риҭеит аиҳабыра, хә-баталионк изыргаратәы, абџьар зкратәы иҟаз зегьы, иара ибзоурала убри зегь ҳзалага. Нас, ишыжәдыруа еиԥш, ҳашьцәа ахыҵыз ашьхақәа ирхыҵны идәықәлт, ҳгәы дырӷәӷәеит, абџьар ҳзааргеит, убас аибашьра ҳалагеит. Аԥсны аҭоурых аҟны иахьатәи амш ахааназ хашҭра зқәым акәны иаанхоит. Алхас Ԥсардиа, Алықьса Агәхаа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәалашәара амш азы ааԥхьара ҟаиҵеит. Нанҳәа мза 14 Аԥсны аҭоурых адаҟьақәа рҟны лахьеиқәҵаратә рыцхәны иаанхоит. 413 мшы Аԥсны жәлар абџьаршьҭыхла рџьынџь рыхьчон. Зықьҩыла ҳауаажәлар ҳаԥсадгьыл ахьчара иазгылеит. Урҭ иарӷьажәҩаны ирыдгылеит Нхыҵ Кавказынтәи Урыстәылатәи арегионқәа рҟынтәи хатәгәаԥхарала еибашьра иааз. Ҳажәлар дрыԥхьагылеит Аԥсны аҵеи лаша Владислав Арӡынба. Иара илшеит ажәлар реидкылара, аиааира амҩахь рнагара. Абри алахьеиқәҵаратә мшы аҽны ҳҵеицәа рфырхаҵара аҿаԥхьа ҳхырхәоит, рыԥсҭазаара ахҭынҵаны ирыхьчаз ихьыԥшым Аԥсны Аҳәынҭқарра аԥеиԥш лаша ахьчара ҳарҭ зегьы иаҳуалԥшьазааит. Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Лаша Ашәба ари амш азы ааԥхьара ҟаиҵеит. Аамҭа цацыԥхьаӡа ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа иаадырԥшыз афырхаҵара есааира иаҳныруеит, уи аҵакы иазҳауеит. Иахьа ҳара иаҳгәалаҳаршәоит ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз, хабарда ибжьаӡыз, аибашьра ашьҭахьгьы зыԥсҭазаара иалҵыз ҳаибашьцәа. Абиԥара ҿыцқәа рзы аибашьра аветеранцәа рфырхаҵара ҿырԥшыганы иҟазаауеит ҳәа азгәаҭоуп атекст аҿы. Аахыҵ Уаԥстәыла ахада инапынҵақәа назыгӡо Марат Камболов иахьатәи арыцхә инамаданы Аԥсны Ахадеи Аԥсны жәлари рахь ааԥхьара ҟаиҵеит. Арыцхә дазааҭгыло иҳәеит Аахыҵ Уаԥстәыла ажәлар ибзианы ишеилыркаауа уи аҵакы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аан хатәгәаԥхарала иаан аԥсуа жәлар ирывагыланы иеибашьуан. Камболов Аԥсны жәлар ирзеиӷьеишьеит аҭынчреи аизҳазыӷьареи. Ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭа иргәаладыршәеит зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ҳҵеицәа. Ақалақь агәаны игылоу аибашьцәа рбаҟа амҵан ауаа рацәаҩын. Аибашьра аамҭа хьанҭеи аҭынчразы зхы иамеигӡаз ргәаладыршәон иеизаз. Абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит Гәдоуҭа араион анапхгара, адепутатцәа, анацәа, аветеранцәа, аруаа, аҿар, ашкол хәыҷқәа, еиуеиԥшым аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа. Ашәҭқәа рышьҭаҵара анаҩс имҩаԥысит амитинг. Ари агәалашәара амш аҟны иқәгылоз ҳаибашьцәа рфырхаҵара атәы рҳәон. Иара убас Сергеи Дбар ихьӡ зху Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра амузеи аҟны еиҿкаан ацәыргақәҵа. 300 фотосахьа цәыргоуп, еиҳаракгьы иҭахаз аибашьцәеи урҭ ранацәеи роуп иаарԥшу. Ацәыргақәҵа аус аулоит цәыббрамза 17 рҟынӡа. Абри амш хлымӡаах анаҳзыҟала ҳара, ҳАԥсны рыԥхьеит ҳаҷкәынцәа, ҳаҷкәынцәа хыцәнымырха, бџьарк ркӡамкәа гәышԥыла аӷа хәымга иҿагылеит. Аиааира иазықәԥон аҵыхәтәанынӡа, ақәыԥшцәа рацәаҩӡаны иҳацәҭахеит. Ҳаҷкәынцәа рџьабаа ԥхасҭазымтәо аҿар хазына еиҵагылоуп. Убарҭ рџьабаа дмырӡо, Аԥсны дырԥшӡо, еихаҳаны ԥхьаҟа ирго Анцәа иҟаиҵа. Аибашьцәа ветеранцәа, ҳаҷкәынцәа ирывагылаз, хашҭра шәықәымкәа шәыхьӡ адунеи иацзааит, агәабзиарагьы шәымазааит, ишәыгымзааит амал, амазара зегь рыла шәгәы ишаҭаху шәыҟазааит. Аҿар изызҳауа ҳаҷкәынцәа рџьабаа ԥхасҭашәымтәын, рыхьӡ ԥхьаҟа ижәгала, ирыцҳауп, иқәыԥшқәан, 18 ихыҵаанӡа сара сыҷкәын аибашьра дцеит. Инапхыц аларԥсны иԥсадгьыл зикыз Аԥсны иԥхьеит, Аԥсны сеиқәырха ҳәа иԥхьазшәа инырит азоуп. Убас еиԥш зегьы ацәаныррақәа шәоуа шәыԥсадгьыл аиқәырхаразы. Убри ҟамлаат уаҳа, ҳажәҩан цқьазаат еснагь. Нанҳәа 17, 1992 шықәса ҳҭоурых аҟны иаанхоит даҽа лахьеиқәҵаратә мшны. Аха даҽакала уазнеиуазар, ари амш шьагәыҭс иҟоуп ҿыц ҳҭоурых аҟны аргылара, Аԥсны ашьақәгылара, амҩаԥгара аусқәа рҟны. Избанзар, абарҭ аҿар усҟантәи аамҭа азыҳәан арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи иаҳзааргаз аиааироуп иахьа иаҳныԥшыз. Азхаҵарагьы аҳәынҭқарра ииуеит. Ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәагьы ҳрылацәажәаратәы иҟазҵаз дара роуп. Хашҭра рықәымзаат, ҳара иаҳуалу дара рус анагӡароуп. Абраҟа изгәасҭар сҭахуп, убасҟатәи аамҭазы амшқәа рзыҳәаны ауадаҩрақәа иҟаз, ухы кыдуҵо узымдыруаз, иҟаҳҵари ҳәа алацәажәарақәа зегьы анымҩаԥыргоз ажәлар раԥхьа игылаз Арӡынба Владислав иҩызцәеи иареи еиҿыркааз аусоуп иахьа ишьагәыҭс иҳамоу. Рыԥсы сакәыхшоуп аҷкәынцәа, агәымшәақәа, аӷьеҩқәа, убарҭ рымчалеи изааӡаз ранацәа рымчала, абар 34 шықәса ҵуеит, ҳажәҩан каххаа, ҳамш каххаа, аԥсҭазаараҿы аӡәымзар аӡә даҳԥырхагамхо иаҳҭаху ҟаҵо, ҳбызшәала ҳцәажәо адәы ҳақәижьҭеи. Мышкы ааиҟәашьшьыр еилгоит акәымзар, егьырахь ҳажәҩан цқьоуп. Ҳазшаз имчала уажәы-нахысгьы аԥсҭазаара абра абзиаҵәҟьа ыҟоуп ҳәа ҳара ҳамацара ҳхәы изаҳҳәо акәымкәа, адунеи зегьы ҳзырҳәо Анцәа ҳҟаиҵаат. Бадра Гәынба Аџьынџьтәылатәи еибашьра ианалагаз амш игәалашәараҿы ишаанхаз атәы Урыстәылатәи ателеканал ОТР аинтервиу аиҭеит. Бадра Зурабович, спасибо большое, что нашли для нас время сегодня. Наше интервью выйдет 14 августа. Это дата такая непростая для всего абхазского народа. И 14 августа у вас день рождения, 45 лет. Когда начались военные действия, вам было 11 лет, вы были ребёнком. Как вы для себя запомнили это время? Что осталось в памяти ярче всего? Я запомнил этот день тем смятением, которое происходило у нас в доме, той тревожностью обращения диктора абхазского телевидения к народу о начале войны и о реакции моего отца. Это то, что мне запомнится навсегда. Человек, который взял в руки оружие, охотничье оружие, никто же не готовился в Абхазии к войне, взял в руки охотничье оружие, вышел. Я помню, как собирались рядом с нашим домом мужчины, которые уходили вдаль. Я вот смотрел, наблюдал за ними вслед и понимал всю трагичность данной ситуации. Я понимал, что у нас никогда больше не будет той жизни спокойной, мирной, которая была ранее. И у меня мысли были в тот момент, понимая, что война — это большая трагедия, вернётся ли мой отец живым и целым в свою семью. Эта боль жива, эта боль в том числе и сказывается на нашем поведенческом образе, и в том числе при формировании и строительстве нашего государства. Аибашьра зегь зхызгаз Леон иорден занашьоу, аԥырра ԥышәа дуӡӡа змаз Заур Аҳмеҭ-иԥа Ешба нанҳәа мза 12 рзы 71-тәи имшира ҩымш заҵәык шагыз иԥсҭазаара далҵит. Арыцҳара ҟалеит Ан-2 Аԥсҳәы ақыҭахь ицоз арейс аан. Аԥырраан иаалырҟьаны ихы шакәым ибеит, аха ииулакгьы игәамбзиарада иааины авертолиот иртәеит. Зыԥсҭазаара зегь хаҵарыла изхызгаз, аҵыхәтәантәи имшгьы хаҵарыла имҩаԥигеит. Заур Ешба игәаларшәара иазкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа. Заур Аҳмеҭ-иԥа Ешба дыздыруаз зегьы, профессионалк иаҳасабала ихцәажәо, ирҳәон инапы злакыз зегьы вбак амамкәа ишынаигӡоз. Дызлагаз иус ҟаиҵаанӡа игәы ҭынчхомызт. Аԥырцәа рҭаацәара далҵит. Иашьеиҳаб иеиԥшҵәҟьа иаргьы инапы алаикит ари аус ду. Виачеслав Аҳмеҭ-иԥа Ешба хышықәса раԥхьа зыԥсҭазаара ҿахҵәаз, убригьы аҳаирплан аштырвал зикыз аԥсҭазаара ҿахҵәеит. Иахьа даҳцәыӡт аибашьҩы, ҳҩыза, ҳақәла, иаалырҟьаны иусураҿ дзыҟаз, аҳаирплан аштурвал зикыз иԥсҭазаара ҿахҵәеит Заур Аҳмеҭ-иԥа Ешба. Аибашьра зегьы зхазгахьаз, аԥырра аганахь аԥышәара дуӡӡа змаз, аҵара дуқәа, Асовет мчы аныҟаз аԥырразы аҵара дуқәа иҟаз зегьы иреиҳау ирылгахьаз. Аҿар иахьа дырхагыланы аԥыршьа дзырҵоз дырҩуоуп Заур Аҳмеҭ-иԥа Ешба. Ауаҩрахь, профессионалк иаҳасабала ахь уихцәажәозар, иахьабалак џьара малырак ахьимаз ҳәа акгьы узыԥшааӡом. Иахьа ацхыраара сҭахуп, Заур, абааԥс уҳәар, иусқәа зегьы нкажьны, ихатә усқәа зегьы нкажьны уара уус далаго. Аҿар аԥыршьа дзырҵоз дреиуан, иҵаҩцәа дыргәалашәоит згәы еиҭамсуа уаҩны. Цхыраарак зҭахны идҵаалаз, мап зцәикхьаз аӡәгьы дыҟаӡамызт ҳәа ирҳәоит. Ибжьы џьара ишьҭыхны, ахаан иаҳмаҳац, ашьшьыҳәа иааиҵоит зегьы-зегь. Даара уи аҳәара уаҳа насҭахым хаҵа, даара аџьабаа збаз Аԥсны рзын, ауаа рзынгьы, ҳара ҳзынӡагьы. Заур Аҳмеҭ-иԥа иҩыза бзиа Адгәыр Гәынба еиҭеиҳәеит, арыцҳара дақәшәаанӡа уи аԥхьа хәылбыҽхак ишеиқәшәоз, игәалаҟазаарагьы шыбзиаз, акы инубааларатәы дыҟаӡамызт. Аԥырцәа зегьы есышықәса рыҽгәарҭоит, иаргьы мызк аԥхьа Москватәи аҳақьымцәа угәы бзиоуп ҳәаны доурышьҭит. Убри аҟынтә зегьы рзы даара иџьаршьаратәы иҟалеит уи иԥсҭазаара алҵра. Игәы аартын, ихәы аартын, иидыруа иҩызцәа, еиҵбцәа ирдирҵон, ирдирбон. Нас иара убри инапы убасҟак аҟара ибзиан, иара ихала изеиҿымкаауаз, изеибымҭоз акгьы ыҟаӡамызт адунеи аҟны. Убри есымша аҵәы илаҳҵон, ҳахәмаруан, егьиуан, иара ус дыҟан. Абри иара ихала иҟаиҵоз иаҳа еиӷьын иара изыҳәаны, зегьы иреиӷьу азавод иҭнажьыз аасҭа убас дыҟан. Иуаҩра бзиан, ҭаацәара аганахьала уаҳа назҭахымыз ауаҩы, ҩыџьа ихәыҷқәа иааӡеит. Алықьса Латариа Заур Аҳмеҭ-иԥа дидыруеижьҭеи 50 шықәса ҵуеит. Иҩыза диахцәажәо иазгәеиҭоит уи гәыкала изанааҭ бзиа ишибоз. Усҟантәи аамҭазы Украина, Саратов, сара Саратов ауп сахьалгаз, иара Украина далгеит. Аибашьра ианалага инаркны, аҳаирплан дақәтәаны абџьар ныҟәигон. Аацы аеродром ҳаман, Аацы Ҭхьына дрыбжьан. Уахынла дԥыруан Ҭхьына, абџьар иман днеиуан. Кәыдры-Аҩхаа апроблемақәа анҳау, убрагь далахәын. Иара иԥсҭазаара далҵит 71-тәи имшира ҩымш шагыз. Ирина Багаҭалиаԥҳа, Заур Лиев, Аԥсуа телехәаԥшра. Леон иорден занашьоу Баҭал Тапагәуа раԥхьатәи амшқәа рзы дытҟәаны дыргеит анаҩсан 413 мши ҵхи иҵоз аибашьра агәҭаҵәҟьа далагылан зықьҩыла Аԥсны аҵеицәа реиԥш. Аибашьҩы игәалашәарақәа ирызкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа. Август 14, 1992 шықәса, ахәаша. Аҽны асааҭ 12 рзы имҩаԥысран иҟан иреиҳаӡоу асовет асессиа аилатәара. Аԥшьаша уха Егры аӡиас ирны ақырҭуа агрессорцәа Аԥсны еибашьрала иақәлеит, раԥхьатәи аиҿагылара ҟалеит Охәреи, аха ҩнуҵҟатәи ар рполк иалаз рымч мырхакәа, гәыԥҩык тҟәаны Очамчыра иалсны Агәыӡера аҿагылара ҟазҵаз ҳарԥарцәа ириааины аҳҭнықалақь иалалеит, бџьарлеи џьаԥҳанылеи еиқәных. Усҟан иреиҳаӡоу асовет апрезидиум аҿы азинхьчаратә усбарҭақәа рыҟәша еиҳабыс иҟаз Баҭал Тапаӷәуа ашьыжь аусураҿы дыҟан. Асессиа аҽазыҟаҵара ҳаҿын, аибашьра иалагеит ҳәа анҳаҳа, ҳаизаны аполк ахь ҳцеит. Уаҟа абџьар аарымхны, ҳаҳҭнықалақь ахь ҳҿааҳхеит ҳәа игәалаиршәоит Баҭал Тапаӷәуа. Сессиа ҟалараны иҟан, ақьаадқәа рҽазыҟаҵара ҳаҿын. Сҩыза Асҭамыр Аба дааҩналан, ус иҳәеит, аибашьра иалагеит ҳәа иҟалеи сҳәан, иара диасны дцон абри акабинет, апрезидент икабинет ахьыҟоу, априомная ахьыҟоу аҿаԥхьа иқәгылан арациа. Ақьаадқәа дашьҭалан дышнеиуаз, иаргьы асессиа ақьаадқәа раҟаҵара даҿын. Ана арациала иаҳаит, Гал атанкқәа иасит ҳәа иҳәеит, абас убас аибашьра иалагеит. Ианиҳәа ҳлагылан, аӡәгьы ҳаимазҵааӡакәа ҳлалбаан, уи игылан, нас, апрезидент, президиум Верховного Совета иатәу амашьынақәа гылан. Аҷкәынцәа аӡәы амашьына ныҟәо зцоз иаҳҳәеит, амашьына ҳалҭалан, абри ҩыҵәҟьа ҳаугароуп. Ҳаԥса Чадара ҳҳәеит, Ачадара, ишыжәдыруа еиԥш, аполк аан. Убра ҳнеит, удостоверениақәа ааҭакын, Верховный Совет аҿы аус шаауа, автомат ҳаҭҳан иҳаиҭеит. Убри ианҳауаз аламҭалазы, уажәшьҭа иҵегьы ауаа аауан, ааира иалагеит. Аибашьра раԥхьатәи амш азы аԥсуаа хырӷәӷәарҭас иалырхит Аҟәатәи ацҳа ҟаԥшь. Уажәы иахьыҟоу абни, убра иахьыҟаз, убра ҳаангыланы, нас, аформақәа убра иаабаз икажьыз шьҭаҳхын, ҳҽеилаҳҳәан, уантәи ҳандәықәла, ара ҳшааиуаз, нас ҳавымсны ҳамцаӡеит, Владислав Григорьевич дахьтәоу ахь ҳнеит. Ҳаннеи, убри аламҭалазы ҳәа, нас, еилыхарақәак цон, егьиун. Хыхь ҳхалеит Владислав Григорьевич икабинет ахь, нас, ддәылҵ. Ҳаннеи, аламҭалаз хәыҷык аицәажәара цон, иман иара абри абронежилет, аха уи абронежилет ҳәа, нас, атапанчатә акәхап, убра угылаан, убригьы ишьҭаҳхын, иршәны охрана ираҳҭеит. Даргьы лбааит, нас ҳаицылбааит зегьы, дара амашьынақәа иақәтәан, нас ицеит Ешыраҟа, ҳара, Астики сареи, Дамеи Кәыҵниа имашьына акәын, усҟан ҳиҳәан, абра ҳааигеит, абра ацҳа ҟаԥшьын ҳнеигеит, убра хымш ҳаҟан, ацҳа нырцә, сара ацҳа нырцә саан, Асҭамыр уи диӡбын сара, уаҵәҟьа уахь дцар сҭахымызт, ара даансыжьит, сҳәеит, егьи са санца ашьҭахь, иаҳагьы иахьеицәаз абра ԥыхьа иҟан аресторан, Москва ахьӡын, абри акинотеатр ахь иҟоу абыржәы, уахь дцеит, уахь дыртәеит. Гиви Гамыгович убри аламҭалазы убра даан. Гиви Гамыгович, иԥсаҭа бзиахааит, Вова Арышба, ну, унцәа убра агвардиа иалақәаз, егьи. Август 14 рыҽны Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы ар ркомандаҟаҵаҩ Владислав Арӡынба милаҭ рацәала ареспублика иқәынхо зегьы рышҟа ааԥхьара ҟаиҵеит. Я обращаюсь к каждому её гражданину, какой бы он национальности ни был, встаньте на защиту Абхазии. В таком единстве мы непобедимы. Абас иалагеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра. Адруҳәа рыԥсадгьыл ахьчаразы игылеит Аԥсны аҵеицәа. Стратегиала зҽазыҟаҵан Аԥсны иақәлаз аӷа ир гәҭакыс ирыман Ԥсоутәи аӡиас рнапахьы аагара, Урыстәылантәи аӡәы дзымаауа дзымцо. Аҟәа аиҿагылара цон, убри аамҭазы ақырҭқәа мшынла адесант рыман Гагра иалалеит. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа рзы ақырҭқәа изныкымкәа рҽазыршәеит ацҳа агара, убри аан аԥсуаа иԥыржәеит аӷа итанкқәа руак. 10 минуҭк ҵуеит, атанк ԥаҳжәеижьҭеи уигьы урҭгьы ааины иҳақәлеит. Иаауеит, иааиуа абраҵәҟьа ҳгыланы ҳаԥсы ҭанаҵы ҳгылоуп зегьы. Убри аламҭалаз қырҭуакгьы дыкны дааргеит, ну, арма форма ишәҵаны, абри Америкаа рформа ишәҵаны, шьҭа харда еиқәных, уи дыкны дааргеит, исгәалашәоит, нас Вианор Ашба ицыз сыздырам, аха ицан абри атанк аус руны иаарган арахь, нас иргьежьны наҟ ахы рханы идыргылеит. Ну, хымш ҳаан, уи ашьҭахь Аҷанара ҳаиасит. Аҟәа аибашьра алагара алмыршаразы аицәажәарақәа мҩаԥыргон Аԥсны аиҳабыра рхаҭарнакцәеи Қырҭтәыла ар рнапхгареи. Аха еилкаан ақырҭқәа аибашьра аанкылара хықәкыс ишрымамыз. Аамҭа ргон рымчқәа реидкыларазы. Убра Вова Аршба сиакәын, ушьҭа иубартә иҟан Гиви Гамгәыч иареи, нас иаҿын ашьақәыргылара, иҟарҵашагьы, зегьы-зегьы аштаб убра иаан. Убра ҳаннеи абри ҳацыз ус иҳәеит, са издыруеит, иҳәеит, амашьына ахьгылоу абри адивизиа зегь ныҟәызго аҭел. Убри аҩыза. Иара Цатуриан иҟан аус иуан ԥыхьа амашьына ныҟәцаҩыс. Нас Гиви Гамгәыч Аршба ираҳҳәан, амашьына ҳарҭеит, КамАЗ, аԥсуа ҷкәынак дақәтәан, уи абри акамаз ала ҳцеит убри Ерман иҿы. Абри аусура ҳалагеит, иҳазымруит. Нас уи ҳа иҳаздырамызт, аха ари аҷкәын Николаи ҳацыз машьынақәҵаҩ аан сиҳәеит, ас иҳәеит, асааҭ 12 рзы аухоуп, ахәыҷы иҳәеит, абри абылтәы ахьаауа ацахақәа ҭаџьгәаны иаан. Нас абни ахәыҷы аниҳәа, ҳҭалан убри иҭаагеит, аха уеизгьы иаҳзамуит, аха нас солиарк абас иҭаҭәаны, ашьҭахь иадҳәаланы аус аруны амашьына ҭаагеит. Асааҭ 4 ҟалахьан амашьына аус аруны ианхагалоз, ахагалара ҳшаҿыз, ихәлацәеит. Ихәлацәеит, абас арахь амра шот, ақырҭқәа вертолиотла ишхысуаз аадыруан. Усҟан абри акамаз иақәтәаз аҷкәын дылбаан, БМП, БТР, усыздырам, абас гусеничный, убри акы заҵәык ҳаман, абра гвардиа ирыман, убри инеит иааргаз. Аибашьцәа агәыԥқәа еиҿыркаауан. Баҭал Тапаӷәуа игәалаиршәоит, 40-ҩык инареиҳаны ргәыԥ ишалаз, иара ақырҭқәа рмацәаз ишҭаркыз, ҳанеҩыс итҟәаны рҿахәы шырҿырхуаз. Жәаҳәарада, усҟан ачарҳәара ҳазун, иҳәоит Баҭал Тапаӷәуа. Ҳара ҳаԥсадгьыл Аԥсны ауп, зхала иҟоу аҳәынҭқарраны иаабон еснагь, аха ақырҭқәа ираҳарц ирҭахыз даҽакын. Абырҭ ҳрылсит зегьы-зегьы, абарҭ ақыҭақәа зегьы, ақырҭқәа ҳрылсны, уахыла зегьы-зегьы ҳцеит. Кәыдры ахықә аҟны ҳаннеи, нас иаҳзыԥшын уаҵәҟьа, иҳакәшан, уа иҭахаз ҟалеит, аҷкәынцәа ирхәыз ҟалеит, егьит, ҳарҭҟәеит. Уантәи абраҟа ҳааргеит, абри амилициа школ ахьыҟоу. Зегьы-зегьы абас ҩ-радкны идыргылан, Каркарашвили даан уаҵәҟьа. Дыҟан шәара шәколлега Кандиашвили ҳәа даан, убри аҩыза ажурналист, актәи аканал, аурыс канал, датәын, Џьафаров ҳәа даан оператор. Абарҭ аҩыџьа, нас абас иахьгылаз Зураб Кәычбеи раԥхьа дгылан, иара азҵаауан ҩ-зҵаарак: шәабанхо? Аԥсны Қырҭтәыла иалоу, иаламоу? Абра ижәба иқәгылан, зегьы-зегьы мап ркит. Ари хатәы ҳәынҭқарроуп ҳәа абас. Нас абри деиланагеит иара, значит, Каркарашвили, автоматчикцәа неин ҳаргеит, аҷкәын бзиа Хәарцкиа, цәгьа ҷкәына бзиан, ҳа дҳамбаӡеит, ҳара ара ҳдыркит, ҳаихсырц. Ну, ҳаршәоз џьаҳшьон, аиаша уҳәарами, аха аҵыхәтәаны имхызти, иара ихсит, дыршьит. Нас ауп ҳара ианалеилаҳкаа, уа Тафик Чагәаа ҳәа ҳҩызагь даан, уигьы уахь дыргахьан, Асҭамыр Аббагь дыргахьан. Баҭал Иван-иԥа аидныԥсахлара ашьҭахь Кәтолҟа дхынҳәит, агәыԥ Дельфин аҟны деибашьуан. Аибашьра ҟалоит ҳәа аӡәгьы изымдыруазар ҟаларын, аха ҳара, нас, абри Верховный Совет аан аус ҳуан, убра ԥшьҩык аҷкәынцәа аԥсацәа ҳаан, цәалашәара ҳәоума сыздырам, аха ҳара ҳцан, абра аурысцәа десантникцәа гылан, убырҭ аформа дара рҿы иааҳхәеит, егьит. Ажәлар рформа, убри Сергеи Наумович дызхагылаз, убри даара ус ауит, аиаша уҳәарами, абри моралтә ҳасабла даара ҳазыҟаҵан, абри ҳа ҳаԥсадгьыл нас ишыхьчатәу. Иахьа еиҵагылоу абиԥарақәа ибзианы ирдыруазароуп рҭоурых, рыԥсадгьыл иахӡыӡаауа рбызшәа иаҵаҽырбо иҟазароуп, уи инаваргыланы аҵара рымазароуп, рхы аус адырулозароуп. Ҵарада аԥеиԥш зыҟалом, иҳәоит Тапаӷәуа. Ҳнахҵаз абри аиааира, аҵыхәтәантәи иахьа иҟоу алҵшәеи ҳара ҳаԥсҭазаара иахьнаҳҵаз, ишԥашәасҳәари, еиҩысуеит уҳәар ауеит. Иҵегьы ҳара ҳҭахаргьы, абри аҩыза аԥсҭазаара иахьа аԥсуа жәлар ирымоу иаԥсоуп уи. Баша иҭамхаӡеит урҭ. Иахьеиԥш абри аҩыза ахақәиҭра, абри аҩыза алашара, абри аҩыза алахтыра, ишԥашәасҳәари, уи иаԥсоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа ҳаԥсадгьыл зхы иақәиҭу ихьыԥшым аҳәынҭқарраны аҿиара амоуп. Уи аагаразы зхы ахҭнызҵаз аҵеицәа рыхьӡ ԥсуак дыҟанаҵ кашәара ақәлом. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынба нанҳәамза 14 рзы ихыҵит 45 шықәса. Ахада ипресс-маҵзура аиҳабы Алхас Чолокәуа излаицҳауала, Бадра Гәынба аибашьра ҟалазар аахыс имшира азгәеимҭаӡац. Иара изы ари лахьеиқәҵаратә мшуп, иахьагьы иазгәеиҭаӡом, аха зегь акоуп, Аԥсны Ахада ихьӡала иааит адныҳәаларатә шәҟәқәа. Владимир Путин Бадра Гәынба имшира идиныҳәалеит. Урыстәыла даара ахә ҳаракны иршьоит ҳҳәынҭқаррақәа реизыҟазаашьа арӷәӷәаразы шәлагала ду. Агәра згоит урҭ аизыҟазаашьақәа аринахысгьы ишрыцҵахо. Владимир Путин Бадра Гәынба изиӷьеишьеит агәабзиара, ақәҿиара дуқәа иҳәынҭқарра амаҵ аураҿы. Нанҳәа 15 рзы ашәарыцаратә сезон аатуеит. Азин узҭо ашәҟәқәа умамкәа ашәарыцара ҟалаӡом. Асезон аартызаауеит хәажәкырамзанӡа. Ашәарыцара ауеит охотничий билет уманы, нас разрешение МВД антәи абџьар шныҟәугара ауа уманы, и госпошлина на охоту ҳәа иоуп, абарҭ х-документк умазароуп Аԥсны ушәарыцарц азыҳәан, ушәарыцалартә азин умазарц азыҳәан. Урҭ адокументқәа умамкәа ушәарыцар ҟалаӡом. Зныктәи аҭыҵра аантәи иушьыр ауеит 20 цыра ача иреиҳамкәа. Алашарбага уманы ача укыр ҟалаӡом, ацаблыкьгьы ушьыр ауӡом. Нас иҟоуп иҵегьы тепловизор ҳәа иашьҭоуп, абџьар иақәыргыланы уахынла излашәарыцо, ашәарах зларшьуа. Убри алагьы ушәарыцар ҟалаӡом. Абра иҳамоуп апостановление Комитет экологии иаҳзаарышьҭыз, абарҭ апунктқәа зегьы абра иануп. Рейдовые мероприятия ҟарҵоит Комитет экологии, нас Министерство внутренних дел абџьар аныҟәгара азин умамкәа ушәарыцозар, абџьар умырхуеит. Иҵегьы иҟоуп аштрафқәа. Насгьы аҳәара ҟасҵоит, аԥсуа жәытәнатә аахыс ашәарыцара инапы алакуп. Аԥсуа изыҳәаны ҵасӡамгьы узҳәаӡом, аха даара иагьыԥхашьароуп, иагьҽеим аҭира. Аԥсуа изыҳәаны ари ашәарах аҭира хәыҷык иԥшӡаӡам. Убри аҟынтәи аҳәара ҟаҳҵоит, рҽааныркылартә азыҳәаны сынтәатәи асезон иналагӡаны иаҳа имчхоит. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиуеит, идыдуеит. Ҽынла 26-31, уахынла 19-24 градус ишоурахоит, амшын ӡаҟәандара 27 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.